Ал Акацуки білесіңдер ме? Бүгін деген Нарутоның туған күні ғой. Хош, солай ма? Бейн сама, егер де Нарутоның туған күні болса, оған біздің не қатысымыз бар? Наруто Джирайяның ученигі, және мен де Джирайяның ученигімін. Сол үшін де Нарутоға сыйлық дайындап берем ба деп едім. Ә, жақсы түсіндім мен сізді. Так что, Дейдара, мінекей менің қолымда плакат бар. Барлық жерге іліп шық. Ол плакаттың ішінде не жазылған? Ол плакаттың ішінде Нарутоның туған күні екені жазылған. Барлық шинобилер оны көріп сыйлық дайындап Нарутоны қуантатын болады. Болды, Пейн, маған сенсең болады ғой, мен қашан сені подводит еттім? Дейдара, сен почти каждый тапсырманың барлығын дұрыс орындамайсың ғой. Да ладно, Дейдара, хотя бы плакат ілуден ештеңе де қателік жібермейтін шығарсың. Уайымдамаң, маған бір сенсеңіз болды ғой. Пожалуйста, қазір үлкен менен. Оқушылардың бар қаяқтан кіреді? Оқушылардың барлығы мына жақтан кіреді ғой. Қазір мен мына жаққа деген плакатты алып кетейін. Мына стенкеге плакатты алып кетейін, жаңа Пейндің берген. Іздестірілуде. Өте қауіпті қылмыс. Узубаки Наруто. Тірілей немесе өлілей ұстаған адамға 70 миллион доллар. Мына жерде немене бәле адамдардың барлығы да қашып бара жатыр, а? Немене мүмкін емес. Іздестірілі өте қауіпті қылмыскер Наруто. Мүмкін емес, Наруто не білдіріп қойды соншалықты? Жарайды, Наруто, сені не білдіргенде білмеймін, бірақ та сені 100% ұстап беремін. Мынауың мүмкін емес, Наруто өте опасный қылмыскер дей ме? Қайсысы бұл плакатты ілген мүмкін емес мынау? Хотя бы біреуің хабар естідіңдер ме? Жоқ, қашырма, мына плакат. Жоқ, қашырма, мына плакатты деген бүгін ілді ғой. Мә, мен Нарутоны жақсы адам шығар деп ойлап жүрсем, онда ол қылмыскер ма не? Жоқ, Наруто ондай емес. Мен сенбеймін Нарутоның қылмыскер дегеніне бұл жерде бір қателік кетуі мүмкін. Жоқ, дұрыс айтады. Меніңше бұл жерде бір қателік кеткен секілді. Жоқ, Итачи, бұл жерге деген плакатты тек қана біздің мектеп директорлары іле алады. Сонда біздің Хакаге Даймесоның барлығы да келіскен болып тұр ғой. Сонда Наруто бірдеңе білдіріп тұрған болып тұр ғой. Иә, егер де Нарутоның қандай қылмыс жасағанын айтпаса, бәлкім ол деген өте опасный қылмыс жасаған шығар. Жарайды, Наруто. Мен сені жақсы шығар деп ойласам, қателескен секілдімін. Өзім ұстап беремін Нарутоны. Жоқ, мен ұстап беремін. Нато, пошло, мен де көмектесемін, ұстап беремін. Жоқ, қалай қателеспеңдер. Нарутоның бұндай қылмыскер екеніне мен сенбеймін. Сенесіңдер ме, сенбейсіңдер ме білмеймін, бірақ та мен Нарутоны 100% ұстап келуім керек. Кешір, Наруто, сен менің досымсың, бірақ та именно менің досымды басқа біреу ұстағанын қаламаймын. Сені өзім ұстап апарамын, сонда сенің қылмыскер екеніңді ешкім білмейді. Не қыл дейді мә, Саске, амансың ба? Жағдайың жақсы ма? Өзім жағдайым жақсы. Сол баяғы түк болмағандай маған қарап тұрсың ғой, Наруто. Саске, мен сені түсінбедім. Жақсы ал, Наруто. Өз досымды өзім ұстап беремін мен. Саске, қойсай, не істеп жатырсың, Саске? Кешір, Наруто, егер де мен сені өзім риск ұстап берсем, басқалары сенің қылмыскер екеніңді білмей қалады. Қайықта қылмыскер не айтып жатырсың? Айтсай дұрыс, ұстап түсіндірсей. Менің оған уақытым жоқ. Менің екінші атакам. Екінші атака, Наруто. Тоқта, Саске, барлығын айтсаң мен түсінемін. Қап, мынауың менің атакамды бір қолмен тоқтатып тастады ғой. Так точно, мынауың деген клетка Хашираманың қолы емес пе? Белгілі болды қалай менің атакамды тоқтатқаныңды. Сен мен тіпті естігіңде келмей тұрған сияқты ғой, Саске. Жақсы ал. Захват теневых клонов. Кешір, Саске, бірақ та менің уақытым жоқ. Мен сені түсіндіріп беріш деп едім, түсіндірмедім. Значит, мен бұның барлығын өзім біліп алуым керек. Әнекей, Саске астында жатыр, менің теневой клондарым үстіне басып қалды. Так, кім екен а сонымен мені қылмыскер деп жүрген? Қап, Нарутоның мынандай техникасы бар екенін кім білген? Теневой клондарын менің үстіме лақтырып жібермеді, мен деген дымды жасай алмай қалдым ғой. Итачи-сан, сіз осы деген мынандай биік жерлерде тұрып алып төменге қарап тұрғаннан кайф аласыз ау деймін де. Не болып қалды, Кисами, айта бер. Білмеймін кім хабар таратып жүргенін, бірақ та бүгін деген негізі Нарутоның туған күні. Именно бүгін Наруто қылмыскер деген плакат ілініп тұр ғой. Түсіндім. Енді қалай ойлайсыз, бұның екеуі де связан деп ойлайсыз ба? Бұл сұрағыңа менде бірнеше жауабым бар. Біріншісі, бұл пранк болуы мүмкін. Екіншісі, бұл кездейсоқ жағдай болуы мүмкін. Үшіншісі, бұның барлығы да шын болуы мүмкін. Егер де барлығы да шын болса, бүгін Нарутоның туған күні, тем более бүгін Наруто қылмыс жасап іздестірілуде жүр деп ойлайсыз ба? Барлығы да мүмкін, Кисами. Бірақ та менде бір жоспар бар. Орындауға көмектесесің бе? Әрине, Итачи-сан, сіз үшін барлығымды жасаймын ғой. Ортымнан ер. Көлік сататын жер осы жерде ме? Дәл солай, Пейн. Көлікті Орочимару сен сатып жүргеніңе кішкене күмәнданып отырмын. Уайымдамай ақ қой, Пейн. Бұл жердегі көліктердің барлығы да тап таза. Ешқандай да минусы жоқ. Өзіңе ме әлде басқа біреуге алайын деп жатырсың ба? Тек меніңше Орочимаруға не үшін көлікті алайын деп жатырғанымның себебін айтып керек емес сияқты, ре? Иә, солай. Өзіме емес, подарка сыйлыққа ғой. Сыйлыққа болса мінекей қараңыздар, бұл жерде әдемі-әдемі көліктер толып жатыр. Өз басым мына көлікті ұсынар едім. Қап-қара Chevrolet
Камара көлгі өзіңдей фирменный наклейкасы бар. Бұл не наклейка тағы? Қарап, және де сары арлас цветті. Бұл көлік деген Нарутоға келем екен, а? Дұрыс келмейтін сияқты. А вот, мына көк Субару көлігі келетін секілді. Маған мына көк Субару көлігін оранжевый цветке сырлап бересің бе? Әрине, сіз үшін барлығы да болады. Меніңше, достар, именно осы көлік Нарутоға сәйкес келетін секілді. Егер де оранжевый цветке болса, значит, менің Нарутоға подарком дайын. О, Хаширама! Ема, Хаширама, братан, мен сенен сұрайтын заттарым көп бар ғой. Вообще түсінбеген тіп ел біткенім бар ғой. Божественные врата, усиление! Енді қалай, Наруто? Бұл божественные вратадан сен шыға алмайсың. Хаширама, брат, жайма е? Жайма дегенде сен қылмыскерсің ғой. Сен қылмыскерді мен ұстауым керек. Жо, тоқташ, мен сені сұрайыншы. Мана Саске де маған солай келді сен қылмыскер деп. Неге олай айтып жүрсіңдер, мен түсінбей атырмын. Егер түсінбей атсаң айтайын. Сенің іздестіруде, сені полиция іздестіріп жүрген плакат тауып алдық біз. Хаширама, брат, мен барлығын білем. Бәлкім ол өтірік плакат болған шығар. Егер де ол плакат келе мектептің ішінде тұрса, өзіңе күмәнім бар. Жақсы, ал енді плакат. Ал өзіңіз қалай ойлайсыз, Хаширама? Мен қылмыскер деп ойлайсыз ба? Шынымды айтсам, бұл қателік деп ойлаймын. Бірақ та сені деген басқа шинобилар ұстап алуы мүмкін. Мен сенің атағың бұзылмасы деп өзім ұстап үндемей тапсырайын деп шештім. Мә, Саске екеулеріңіз бірдей ойлайды екенсіздер ғой. Жақсы, онда Хаширама. Обратный призыв. Қап, білем, Наруто мені базар жоқ алдап кетті ғой. Техника подменаны қолданған тіпті байқамай қалдым ғой. Сөйтеке, Нарутоның теневой клондары тіпті менің інім Табирамадан да озып кеткен секілді ғой. Ема, қаштың, йо-майо, Хаширамадан зора қашып кеттім мен бар ғой. Та, енді деген маған апасына абайлап жүр керек. Нақты қажды екінші шиноби мені ұстап алғысы келіп жүр бар ғой. Ема, Хидан келдір. Йо-майо, Хидан келгені қалай кетті мен қарым достарым. Ема, наң мен Хидан менен тез жүгіре ма қалай алай? Давай, Наруто, жүгір. Йо-майо, наң қарым достар, Хидан келдір. Артынан бар ғой. Қойса, Хидан братан. Жоқ, Наруто, мен сені ұстап аламын. Мен деген сұрадым, сенің басыңа деген көп ақша береді маған. Ема, мыналарың деген несі кетті. Мен деген сен болып бүгін туған күнім еді. Именно менің туған күнімде мынандай проблемалар табылып кетті ғой. Хотя бы жібермейсің ба, келсе Хидан? Жоқ, келіспейміз. Хап, нені іздесем болады, тезірек қашып кетейін. Не де болса менің скорысыма жете алмайсың сен, Хидан. О, жақсы бол, әнеке Хидан ар жақта қалып қойды. Так, енді тезірек қашып кетейік мына жерден. Мүмкін емес, мынаң барлық шиноби мені ұстап алғысы келіп жүр ғой, мынақта деген бар ғой. Түсінбей кеттім мен. Неге екенін білмеймін. Бірақ та Итачи-сан маған Джиншурики девяти хвостованы қорқытып кел деп еді. Не үшін екенін шынымды айтсам түсінбедім, бірақ та Итачидің жоспарларын маған түсіну өте қиын. Жақсы, Джиншурики девяти хвостованы қорқыт деп еді, ендеше біз де қорқытайық. Так, ема Хиданнан зора қашып кетті маған. Сиевады, водяная тюрьма. Вот и все, Джиншурики девяти хвостова. Мен сені ұстап алдым, бұл водяная тюрьмадан оңайшылықпен қашып кете алмайсың, уайымдамай ақ қой. Мәсен, қойшы, Кисами солай ойлайсың ба? Иә, солай ойлаймын. Ендеше мен сен таң қалдырайын. Клон Расенган. Клон Расенган дей ме? Ештеңе де өзіңе жоқ қой, Наруто. Клон Расенган. Не саған Кисаме? О, жарайсың, клоным менің. Сау болшы. Алдын ала бір клон салып жүретін жақсы болды, тұр айтпесе деген отылып қалады едім адам бар ғой. Так, жақсы, ал клон қарай тұр да мен қаштым енді. Йо, майон Кисамеден де қашып кетейік. Жақсы, ал Наруто, мені алдадым деп ойлай бер. Бұның барлығы да Итачидің жоспары болатын. Маған деген водный клонды қолдан деп еді. Дәл қазір төменде жатырған мен емес, ол водный клон менің. Итачи-сан не ойлағаны бар екен, а? Эй, Наруто, анықта ғой. О, Нарутоның қай жерге кеткенін көрдім. Бірінші рет Наруто мені ұстап алды, бірақ та екінші рет мен оған шанс бермеймін бар ғой. Қазір мен сені ұстап аламын, Наруто. Мінекей тұр ғой, как раз артына деген тұмсығына бір ұрамға. Ұстадым мен сені, Наруто. Все, бітті жағдайың. Не саған? Не, клон? Ар жақта да біреу тұр ғой. Мында кел, Наруто. Қазір мен сені ұстап аламын, басыңа қарай бір таяқ қойып тастаймын, мен сенің бар ғой. Пау! Не саған. Так, стоп, мынау да клон ғой. Значит, мына свалкада Наруто өздерінің клондарын тығып тастаған ба? Кешір, Наруто, бірақ та сен өте үлкен қателік жасадың. Өйткені мен деген Ринеганмен барлығын көріп тұрмын. Өзімнің Ринеган бар болған жақсы болыпты. Мінекей, Наруто, көрдің бе? Мен деген сені осылай көріп тұрмын. Не саған? Мынау да клон секілді де. Иә, мынау да клон. Қазір мен нағыз Нарутоны тауып аламын. Мінекей, мынақта тағы да бір Наруто тұр. Кие, не саған? Хы. Дальше іздейік. Так, мен черестенкі міне мынақта деген біреуді көріп тұрмын. Осы шығар Наруто, да? Дәл өзі осы ғой Наруто деген. Менің Ринеганнан ешкім тығыла алмайды Наруто. Басына қақ қойған соң ғой. Так, мынақта біреу тұр, мынақта біреу тұр. Барлық клондарын өлтіріп тастайық, одан кейін барып Нарутоның өзінде тауып алатын шығармын мен. Насыған Наруто! Болды ма, кім қалды? Мынақта тағы да екі
сәуле тұр ғой. О, мынақта деген тағы екі Наруто тұр ғой. Мә, сендер екен бұрудан мен. Қап, мына жерде Наруто жоқ қой. Тек қайқа кетті, мынақта деген сілешкім көп адамдар жүр, мен деген таппай қалдым бар ғой. Егер де мынақта адамдар аз жүрсе тауып алатын едім мен. Әрине, Саске. Мен деген әдейі сені адам көп жерге қарай, мусор свалкіге қарай әкелдім. Бірақта сенің Ринаганың тек қананы төмендегі адамдар емес, мына үстіндегі машинада кетіп бара жатқан адамдар да көреді. Басқа адамдар да көреді. Короче, мен сені әдейі адам көп жерге қарай алып келдім. Тек енді ары қарай қашып кетейік. Мынау проблема болды ғой, барлық шинобиларды қашып жүрген. Бірақта пока что мен нормально қашып жүрмін барлығынан. Тек достар, мен деген жаңағы сары су бар. Ё-моё, мен саған кешірші, Наруто. Ё-моё, Наруто, қалайсың, амансың ба? Менің артымнан даже пейн қуалап жүр. Ема, машинамен қағып кетті, қашты. Даже пейн қуалап бара тұр ғой менің артымнан деген. Мынау жынды ма? Неге менің подаркам ұнамай қалды ма не? Наруто тіпті қараған да жоқ қой. Достар, қарап қараңыздар, мынау деген Нарутоның көлігіне әдемі келеді, өзі секілді сап-сары көрік. Енді сары емес, кішкене оранжевый секілді көрік. Субару деген көлік бар, қалайша ұнамауы мүмкін? Мынау неужели Нарутоға ұнамай қалды ма не мына көлік? Ойбай, мына пейн, ана жақта тұр. Ема, пейн деген менің артымнан кетті ғой. Ё, байлаған достар, пейн деген менің артымнан кетті. Базар жоқ, Саскені мен алдайтын шығармын, бірақ та пейнді алдай алмай ғой мен. О, пейн тұрып қалды. Осы моментті пайдаланайық та. Мына бұрышқа қарай кіріп кетейік та, қашып кетейік вообще мына жерден бар ғой. Уф, ема, әйтеуір қашқан сияқтымын барлығынан. Жоқ, Наруто, барлығынан да қашқан жоқсың. Барлығы сені іздеп. О, жоқ, Итачи. Жақсы, ал көзіне қарай қарамай қында мен Генджутсуға салмайды. Сенімдісің бе? Генджутсу. Мә, саған мен деген қараған жоқпын, сонда да мені Генджутсуға салып жүрдің ғой, Итачи. Ё-моё, мә, саған нағар Итачиге дым болмайды. Ё-моё, мә, саған, мә, саған. Ашуыңды бас, Наруто, мен сені бір жаққа қарай алып кетуім керек, жүріп кет. О, мінекей мен Нарутоны да алып келдім. Ал, Наруто. Мә, мені Генджутсуға салып тастады. Ё-моё, мынақтағы шинобидің барлығы да мені ұстап алуға келген сияқты ғой. Мен саған бір жаңалық айтамын, Наруто. Туған күнің құтты болсын. А? Сонда сендердің барлықтарың мені ұстау үшін жиналған жоқсыңдар ма? Әрине, біздің өзіміздің геройымыздың туған күнін ұмытады деп ойладың ба? Туған күнің мені, туған күнің мені. Наруто, мен саған көлік сатып алып едім. Неужели саған ұнамай қалды ма не? Мә, айтпайсыз, көлік сатып алды. Е, мен де оны, мені өлтіретін жерде сосын қашып кетті ғой, өнде ол жер. Болды, Наруто, ашуыңды бас. Ой, адамды деген проблема қылдырып бір қайдан білейін мен кімді өлтіріп қойдым деп ойлап отыр едім. Ұйықтап жүрген кезде кейде Курама деремді алып алатын, сол кезде Курама өлтіріп қоймадым деп қорқып жүр едім. Менің маған күдіктеніп жүрсің бе? Әйтеуір барлығы жақсы бітті, жақсы болды ғой.